Sadang manunggu tukang saluang, Pak, alun tibo lai. Sampai ari ujan. Kurang samangek juo, Pak, maaf, Pak. Racun Dunia sana, oke, siap-siap. Alex Putra, selamat datang. Mulyadi, selamat datang. Samsul Rahman, Samsul Rahman. Makasih banyak lah hadir. Senang bana hati datang, senang bana. Yo, makasih banyak yang sadang bantu share, yang share beko request kami buat. Ridwan Caniago yang ka sato buliah kamari lah. Sato ambo ciek sanak kecil Ridwan. Oke, kami baru mulai baru di sana. Jadi kalau dunsanak yang ingin request, komen-komen lah, bantu share dulu baru beko kami bawaannyo. Jo langsuang jo tukang dendang. Tukang dendang kami sadang di jalan baru. Ari ujan, terkendala ujan. Bantu share-nyo dah, yo. Salamaik datang untuak kawan-kawan yang lah baru tibo, baru hadir. Bantu share-nyo ciek dah, yo. Bang Mulyadi, Ridwan Caniago. Salamaik datang untuak Anissa, Anissa Radita yang bajanji jo awak. Tukang dendang kami sadang di jalan, terkendala ujan. Bantu share ciek dunsanak. Salamaik datang untuak dunsanak sadonyo yang lah hadir. Bantu share-nyo ciek dunsanak. Sato ambo ciek kecek. Jadi, lambuik taruih. Cubolah ambiak kado ciek, di ma bagurau, Mak? Safrizal Alam Suri, kami di Bukik Sileh dah, Putra Bukik Barisan. Lagu Dumai hadir, Anton Piliang, bantu share ciek dah, yo. Mintak lagu ciek sanak, Piaman Tangguang, bantu share dulu yang lah share, beko kami bawa langsuang request-nyo. Awak masih takuruang di rantau, Bang. Iyo, Mulyadi, Mulyadi, sabar, sabar, yang takuruang di rantau, sabar. Bujang Marando ciek, awak lah share. Yang lah share langsuang kami bawa. Yang lah share langsuang kan mambaoan seadanya dulu. Sanang ati awak danga saluang ko sanak, tarimo kasih banyak yang lah sanang ati. Padang Panjang hadir sanak, mintak lagu ciek sanak, Mayang Salido, makasih. Yang lah ma-share langsuang kami buat request aja yo. Antoni Piliang, awak lah share dah, Bujang Marando ciek, oke, langsuang kami buat. Assalamualaikum sanak dari Bukittinggi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Madi Subang hadir malam ni, Subang ni. Selamat malam untuk Bang Madi Subang yang lah berpartisipasi untuk kelancaran acara kami. Tarimo kasih banyak, Bang. Request abang sabanta lai kami bawa nyo. Ko pembukaan baru, Bang. Sambil manunggu-nunggu tukang dendang, terkendala ujan, Bang. Ado ujan baru, Bang. Lubuak Haluang hadir yang lah share yo, tarimo kasih banyak urang Lubuak Haluang. Kandis hadir, Gusri Mamak yang lah hadir, wih, lah banyak hadir. Alah, seluruh Indonesia hadir lah. Bujang Marando ciek sanak, oke. Jadi yang lah share langsuang kami bawa yo. Yang lah share. Bujang Marando kecek Uda Anton. Awak lah share kecek Antoni Piliang. Oke, Bang, makasih banyak, Bang, yang lah share, Bang, yo. Bujang Marando ciek, Bujang Marando. Request saluang Banda 10 ciek, Bang. Oke. Anissa lah share. Ah, beko kami buek ni Anissa. Ciek-ciek lu, Den. Jadi dari Abang Antoni lu. Abang Antoni ko jo request Bujang Marando, kecek Abang Antoni. Jadi, Bang, apo je, Bang? Iko bukan dulu, Bang, sadang, kok tukang saluang, kini kok sadang pasan bibia nyo ka saluang. Ayo, kita pas saluang bibia kan mereka. Sampai, Mas Safrizal Alam Surik, terima kasih banyak, Bang. Ah, 291 urang yang manonton, manapi 300, alhamdulillah. Sampai 1000, kami langsuang sambuik 1000 penonton jo tari piriang. Jadi, 1000 penonton langsuang tari piriang kami bawa bisuak, yo. Yang ingin share, yang ingin request, langsuang share dulu, beko kami bawa requestannyo. Jadi, yang lah share dari Abang Tony, Anissa, bisa surang. Ibu Along hadir, Mak. Makasih banyak, Mak. Basril, selamat datang. Jan lupo Piaman Tangguang, ciek sanak. Oke, sanak, aman tu. Dicubo ciek-ciek dia. Iya, mailah jadi marando elok babini, iya, mailah dakai pulo. Nan dek kanduang lai katuju, dek kanduang oi nan dek denai baiyo bana, nan dek denai baiyo bana. Iyo. Iyo, kita kamari tadi. Iyo, dah. Ini yo sendiri dah. Ai tadi dah, ado konten dia, main-main, main, gitu, gitu. Awak pai, pai mangaji dari dulu. Halo, selamat datang untuk dunsanak sadonyo. Ah, ko nan Rio. Ah, lai nampak Rio. Ah, kok dibuka topi dak mungkin doh, kepala botak. Ah, terima kasih banyak untuk dunsanak yang lah share, yang lah berpartisipasi. Ah, ciek lai kami berterima kasih banyak untuk Bang Jasril, untuk Jasman Jasril namo abang tu kalau dak salah. Tu namo ciek lai. Oh, Abang Madi Subang. Ah, terima kasih banyak untuk abang tu yang lah berpartisipasi di acara ko. Ah, kito lanjut, cuman kini mungkin ari dak ujan, talambek tukang dendang kami, tukang dendang kami yang cewek request malam patang. agak talambek tibo. Jadi, mohon maaf kami untuak dunsanak sadonyo, mungkin agak talambek tibo. Kecek Anisa, apak yang manyanyi baju merah patang ni ado, Bang? Lai. Sadang di jalan. Tu yang ceweknyo masih di jalan pulo. Mungkin sabanta lai tibo. Sabar yo, sabar. Ko Jasril Ijas, tarimo kasih banyak Bang Jasril Ijas telah hadir untuk acara kami malam ko. Tukan Endang sadang di jalan, Bang, ari ujan, Bang. Uda yang baju hitam tu mambuih saluang sanak. Eh, jadi aman tu. Awak pakai topi hitam, ado awak saluang, Bang. Gitu, siap. Oke, siap, siap, siap. Kandaknyo, kandaknyo tu baik. Sabar, sabar, sanak, sabar. Pambagian rato, tanang. Untuak dunsanak yang indak, tarimo kasih banyak untuak yang lah berpartisipasi, ya. Ari ujan lambek di siko di sanak. Jadi sabar sabanta lu. Tukan Endang nyambek dek ujan baru. Mungkin sabanta lai tibo lah. Dijamin tibo. Sampai patang kami lah bajanji harus ado Tukan Endang kan. Kini lah ado. Jadi bantu-bantu je lah share yo dunsanak sadonyo. Kito basaluang lai. Ko yang bakandak. Jadi ya. Yang pakai baju hitam tu lah dilakekan sa bibia ka saluang. Abang ko Bang John. Jadi untuk penggemar Bang John alun datang, mungkin sampai lah jalan dah Burhan. Mano jar Burhan? Ma suaro dah Burhan ko ndak nampak. Sampai malam minggu dah. Maso kini, maso di urang, maso di badan lah balalu mah. Iyolah. Eloklah kini tikan jajan, panina urang pabarean, nak jan mananti-nanti juo lai, iyo. Iyo gadih. Jikok ka ngari-ngari takuik mah, eloklah samo di nan tidak, ati nak jan ragu-raguan. Nak jan mananti lamo juo lai, iyo, iyo malam lai. Adiak kanduang tadanga sanang lai. Baolah tompang badan kami, kok lai ka dapek samo sanang, barunyo sanang kiro-kiro mah. Iyo. Iyo malang lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awak buka acara lai, awak lai dunsanak sadonyo. Tarimo kasih banyak dunsanak alah hadir, yang lah ma-share. Iko baru di ari ujan, takurang dunsanak kito tukang dendang di jalan. Padendang ceweknyo dia sadang di jalan, baru Vivi Rahma, Rahma sadang di jalan. Kalau lai amuah Uni Vivi kamari, Uni se lah badendang, dak jo baa dak. Kami bawa. Pokoknyo bisa hadir. Hadir di siko kan. Soalnyo iko tukang dendang sadang di jalan, ari ujan, talambek datang kan. Ado lagunyo sia Novi sia tu, talambek datang. Mantap kegiatan positif. Yo, tarimo kasih banyak untuk dunsanak yang lah hadir di siko. Jadi mintak bantu awak ka dunsanak yang lah manonton, bantu share ciek dunsanak yo. Bantu share, yang lah share tadi apo request-annyo? Yang lah share bantu, apo request-annyo tadi dunsanak? Dindin Bak Dindin, ciek sanak, salam dari Dharmasraya. Yang lah share tadi request-annyo tolong di komen yo. Tukang dendang mangantuak itu ndak tukang dendang tu doh, Pak. Cuman maisi acara sabanta, sampai tukang dendang kami alun hadir ni. Patang lah awak janjian tukang dendangnyo. Komentar tolong dibacakan, Bang, biar enggak. Oke, ini lagi dibacakan komentar ya. Komentar lagi dibacakan. Prabu Muklis Ibrahim. Siap. Tukang dendang mangantuak mah, agiahlah kopi dulu kecek abang. Aman tu. Piaman aweh ciek sanak. Oke, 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 oke. Nanti kito bawaan Piaman aweh. Macam ketek dia, abang se lah badendang lai kecek. Ko karajo. Jadi, hadir. Ike All Shop, tarimo kasih untuk ini, Ike All Shop hadir. Bantu share amang urang balakang tu. Op, op, op. Urang lewat, lewat di balakang. Oh, biko sila kalua. Kalau tukang dendang datang Rio. Siap, Bang, makasih banyak, Bang Majis, Bang. Siap, siap, bantu. Sabanta datang. Cincin putiah, ciek sanak, bantu. Terlalu jauh, cukup. Cukup dengan jarak jauh. Siap, makasih banyak. Malaysia hadir. Selamat datang Malaysia, Bang. Piaman Tangguang, ciek sanak. Oke, siap, siap. Piaman Tangguang. Jan Piaman Tangguang, Piaman Dapek pun kami bawaan. Salam dari Lampung Timur, selamat datang urang Lampung. Sosok tarik. Iko yang komentar aja kecek pondok Jepang. Ayo, dah. Faizul Hendri, tukang dendang alun makan lai. Ah, iyo, mungkin iyo alun makan lai. Sabar di sana. Rantau ndak bisa, kampuang jo bujang barando. Ah, aman tu, lambek sampai pagi mah. Salam dari Medan sanak, salam baliak di sanak yo. Banda Sapuluah tadi request-an urang yang lah share tadi yo. Kami lansuang kami baoan. Sia yang ka basaluang? Sia yang ka basaluang, op, tunjuk tangan. Banda Sapuluah kandak urang tu tadi, oke. Mintak lagu Ciek Tiah. Cincin di Salo Ampunan Gadang keceknyo. Aman tu. Palembayan hadir sanak. Tarimo kasih banyak untuak dunsanak yang lah banyak hadir di siko. Bantu share-nyo ciek dunsanak yo. Assalamualaikum dunsanak. Waalaikumsalam. Salam dari Pekanbaru. Salam baliak. Salam dari anak dagang Tanah Abang sanak. Oh, awak manggaleh di Tanah Abang dulu nak dunsanak. Abang Ijasril memutar, tarimo kasih banyak Ijasril Ijas, tarimo kasih banyak untuak Abang Ijasril Ijas yang lah manonton acara kami. Salam-salam untuak Iwacar Nusantara Rio. Ah, kecek Abang Madi Subang. Salam-salam untuak Iwatar Nusantara Rio, kecek Abang. Ah, iko Abang Madi Subang nitip salam untuak Iwacar Nusantara. Salamaik datang, salamaik, semoga sehat selalu. Grup Iwatar. Ah, Prabu Muklis Ibrahim, saudara-saudari yang telah bergabung, tolong di-share dan di-like. Tarimo kasih banyak untuak dunsanak yang lah ma-share yo. Lambek sanak. Anak Sipasan ciek sanak. Anak Sipasan dalam rimbo. Tangerang hadir, Senggalang Oyak Kapua. Salam dari Jambi, guys. Salam baliak, guys. Apo dendang awak di sanak? Pekanbaru hadir, salamaik datang untuak urang Pekanbaru. Malah kulah tukang dendang tadi tu lah telepon ciek mak. Ah, sabanta lai, bana-bana sabanta lai. Wak bajanji tadi tukang dendang hadir. Ah, patang wak bajanji kan. Kini kami usahoan wak ka bahan harus tibo tukang dendang tu. Minta lagu ciek Indang Serenti, Indang Serenti, oke. Yang lah share kami buat yo. Salam kenal sanak, salam kenal baliak. Sumardi Katik. Assalamualaikum sanak, mantap sanak, dari Ciwidey. Ah, iko yang sadang kami buat ko, Banda Sapuluah, beda yo. Salam dari Pekanbaru, Panam dah. Awak manggaleh dari Panam dah, sia namo? Salam kenal, Sarulamun Jambi, salam kenal. Malam-malam sini, oke, Yasril dalam kenal, salam kenal. Arek-arek lungga-lungga ciek sanak, Lungga Jambi. Australia hadir sanak, salamaik malam dulu. Untuak dunsanak sadonyo, salamaik malam dulu. Malam di Rantiang ciek sanak, bantu share dulu yo. Bunda Zaki Adi Sanda. Ringan Inu hadir, tarimo kasih banyak. Banjarmasin hadir, wih, sudah jauah kajaran. Kata Bumi Lampung Utara hadir. Salam saluang maayun-ayun, onde mantap. Bandung hadir, arek-arek lungga-lungga, jan lupo di aman tu yang lah share kami bawa ni. Ah, iko bana nan kami nanti, tukang dendang alah hadir. Alhamdulillah, tukang dendang kami alah hadir yo. Tarimo kasih banyak untuak dunsanak yang lah share. Ah, kini kita open request lagi ya. Sekarang kita open request, tukang dendang kami alah ado. Jadi untuak dunsanak yang ma-request dari tadi, ah, iko bana tukang dendang kami. Dari tadi kami tunggu ya, alun tibo di kama se dari tadi. Talambek datang, samo lo je. Baiklah, balagu di sanak. Ya, tapi tukang dendang alun hadir lai dah. Iko sadang manunggu tukang dendang. Ah, iko apo kami lah tibo. Oh, sponsor kami Fauzi Ferdiansyah, Kapuyak Channel. Pandendang. Oke, siap. Pekanbaru hadir. Deh, lah banyak bana Pekanbaru dari tadi. Bantu share urang Pekanbaru. Salam dari Tanah Abang, minal aidin wal faizin. Ah, samo-samo. Yo, ka punai awak badendang lai. Ka dendang awak lah tibo, cuman yang cowok baru, yang cewek alun tibo tadi yo. Yang cewek alun tibo tadi. Sabanta lai dah yo. Balagu lai, maju. Tembus 1000 mato malam kini ko, bisuak kami akan adokan acara randai. Halo. Badunsanak lai mantap. Yang ngecek lai mantap, mana suaranya? Ambiak angok lu, Mak. Aman tu. Bantu share ciek dulu dunsanak yo, bantu share. Tukang dendang awak, ari ujan awak lah, entah lai jadi tibo indak ko. Labek ujan siko. Mudah-mudahan lai tibo yang ceweknyo. Mudah-mudahan. Sabungkuih aia mato ciek sanak, mantap, mantap. Beko kami baoan yo. Diiruiklah kopi tu dulu tukang saluang jo tukang dendang, alah dingin ndak lamak pulo lai. Bia tambah manjujuik saluang ko ka rumpunnyo. Ais, ndak ko yo mantap. Salam dari Bandar Lampung. Untuk Bang Jasril Ijasman, tarimo kasih banyak alah berpartisipasi. Abang, sia namo, Bang Madi Subang. Tarimo kasih banyak yang lah berpartisipasi untuk kami. Tapi kandak mungkin iyo alun dapek kini lai, tukang dendang cewek kami ari ujan. Jadi, alun jadi tibo urang tu lai doh. Mohon maaf sebesar-besarnyo. Untuk abang yang surang lai, hamba Allah yang surang lai, tapatang manolong kami. Ari ujan lah, agak jadi dak bisa nyo datang lah. Mungkin sabanta lai dah. Request dah, mantap. Imran Taufik X Madrid. Rancak, taragak bana. Yang lah taragak, bantu share, bantu share, bantu share. Mantap, Mak, kecek Elvin John. Ya, yang kecek mantap, awak sanang mananti. Syukur untuk dunsanak kami yang di rantau. Tarimo kasih banyak yang lah berpartisipasi di siko. Kandak mungkin iyo alun dapek kini untuk tukang cewek lai, tapi mudah-mudahan bisuak bisa hadir kan. Salam dari Tanah Abang, Amrizal, kecek Amrizal. Salam baliak, Bang. Salam dari Depok, Mak. Salam baliak, Irfan Pratama. Salam baliak. Saluang ko pobek rindu jo kampuang, kecek dunsanak. Gadih Santi, tarimo kasih banyak Uni Gadih Santi. Tambah ciek, Bang, apo tu? Oyak ambacang. Oyak ambacang ciek, sanak aman tu. Salam dari Bengkulu dah, salam baliak. Singgalang oyak kapua, bao ciek lu. Ha, aman. Madi Subang. Oh, oke, Bang. Makasih banyak, Bang. Ah, itu kami bawa langsung ya, Bang Madi Subang. Mak, Singgalang Oyak Kapua, cek, Mak. Ah, aku dari request Bang Madi Subang, Mak. Singgalang Oyak Kapua. Panjang bari, panjang lama. Mati dak makan nan cubo asa, dapek kami badendam. Asa dapek kami badendam. Kalau bayu labuan ka pambalah, nan turunnyo si Kocik, pulang nan turunnyo si Kocik, lagu nan dinyo lah nan dinyo. Bungo layu ka punah tingga kumbang, indak ka iko lai, kumbang indak ka iko lai. Kini nan pitih lah yo nan baguno. Lontong sate, lontong sate, sate, sate lontong. Lontong sate, sate. Lontong sate, lontong sate, sate, sate lontong. Lontong sate, sate. Duko rasonyo, yo di dalam ati, duko antah ka mano ka denai bao. Bialah di lain kito ko bapisah, di dalam mimpi sajo kito batamu. Muaro Cinto di Pantai Padang, malaikat cinto nyo di Aia Pacah. Nan tacinto pamenan urang, bahagia dia bia denai mangalah. Kini nan tingga bayang-bayang cinto, nan ka denai simpan dalam lubuak hati. Bialah di lain kito ko bapisah, di dalam mimpi sajo kito batamu. Duko rasonyo, yo di dalam ati, duko antah ka mano ka denai bao. 3 bulan sudah cinto dijalani, kini tibo pulo ari papatehnyo. Muaro Cinto di Pantai Padang, malaikat cinto nyo di Aia Pacah. Nan tacinto pamenan urang, bahagia dia bia denai mangalah. Kini nan tingga bayang-bayang cinto, nan ka denai simpan dalam lubuak hati. Bialah di lain kito ko bapisah, di dalam mimpi sajo kito batamu. kini, indak kan lamo jadi juo. Salain dapek aia kopi malam-malam nyo jadi juo, indak ka guno lah jadi juo, malam-malam nyo jadi juo. Salain jadi malam-malam nyo jadi, indak ka lamo lah jadi juo, malam-malam lah jadi juo. Simpang ampek malam-malam di Kota Padang, simpang jalan ka Muaro, malam-malam ka Muaro. Ayo jalan malam-malam, payuang di kambang, datang ka malam, basajuak, basajuak. Jikok den tahu malam-malam, indak ka babiduak, indak den nilai kakuatan, malam-malam, kakuatan. Jikok den tahu malam-malam, indak ka babuak, indak den tahu bapandangan, malam-malam, bapandangan. Hujan lari malam-malam, sanjo-sanjo, ado manjalang di parasiang, malam-malam, di parasiang. Di malam, di malam-malam, indak ka ibo, ayam pangaji, yo nan lain, malam-malam, yo nan lain. Bukannyo kicak malam-malam, yo nan balari, pandang ka sandal di ujuangnyo, malam-malam, di ujuangnyo. Kami manyanyi nan bukannyo riang, badan takana, nyo untuangnyo, malam-malam, nyo. Ai, kanai ciek bala-bala dunai, dengan taduo pacah pariuah, dek panjarangan bala-bala dunai, dek panjarangan. Mati dah makan bala-bala dunai. Salain dapek kami barentang, bala-bala dunai, kami barentang. Halo. Sanak, minum tukang dendang, sabanta lu, sanak. Tukang dendang, tukang salong, minumnyo sabanta lu deh. Jadi kini awak maisi acara sabanta lu. Acara awak promo iklan tibo nah. Iklan, iklan sabun. Lokasi kami di Bukik Sileh, sanak. Di ma ko, sanak, di Bukik Sileh. Buka lah lai. Yo, buka lah. Oh, M Mirza Rafaf, gabuanglah, sanak. Jadi aman tu bendo ka gabuang. Ai, ko siapo si Mirza? Salam Papua, salam baliak Korea hadir, sanak. Tarimo kasih banyak urang yang hadir. Agiah taruih sampai pagi, siap. Aman tu. Sampai bisuak pagi kami agiah. BDG hadir, ya, Padang, ampun. Aceh hadir. Oh, Ambon hadir dah. Tarimo kasih banyak lah hadir. Malaysia hadir. Yang lah hadir, tarimo kasih banyak dunsanak yo, yang lah hadir, Malaysia hadir. Lagu daerah mana ni? Ini lagu daerah Solok, Sumatera Barat. Bengkulu hadir, tarimo kasih banyak. Cancang Kambiang, Korea Utara, tarimo kasih banyak. Padang hadir, mantap dah, lanjut sampai pagi, ambo menonton dari jauah. Amin. Mudah-mudahan mantap bana tu. Anak Kupang hadir pulo, Bengkulu hadir, kotanya Fatmawati, istri Soekarno. Woi, mantap. Salam untuak ayah awak nan arek jo bini barunyo. Rayo pun ndak dilieknyo kami do. Onde, nde, nde, kecek sia ko, kecek Cici Hafiz Dol. Oh, itu yo bebo je sampai bebo ati ni. Kami mohon maaf, kalau ndak bisa hadir, mungkin bisuak bisa hadir, ndak? Bang Kinang hadir, Bengkulu hadir, agiah taruih dah sampai parak siang. Sampai parak siang. Lah digoyangnyo Swedia dek dendang mamak kito tu. Oi, di Swedia urang lah manonton. Sampai pagi, Mak. Cupak ambiak lado. Yang lah share beko kami bawaan yo. Bang Burhan lah datang. Salamaik datang Bang Burhan. Malaysia hadir. Aceh hadir, Suayan Maik ka turun. Ha. Jadi, kalau ingin request dunsanak, syaratnyo ciek, komen, like, share. Share. Request. Kami bawaan langsung. Saluang Muaro Paneh ciek dah jadi, Bangko hadir, aman. Jadi untuk dunsanak yang lah hadir sadonyo, salamaik datang, salamaik mandangakan acara kami. Acara kami ko acara mahibur anak rantau. Jadi jan lupo untuk like, share, subscribe, ikuti halaman iko yo. Tu ciek lai channel YouTube kami ado, Fauzi Ferdiansah, Kapuyuak Channel, Yo Anggara WB, bisa diikuti. Lintau hadir pulo, Ratok Kinci Usang ciek sanak. Kana, Mak, kana yang lah awak bacoan, Mak, beko tingga bacoan ciek lai deh. Jadi awak mambacoan ini dulu. Bali hadir, Bang Burhan. Bang Burhan di bana-bana lah di Bali ko. Lai dak carito je ko. Urang Caniago hadir. Solok Selatan hadir. Ha, Malaysia hadir. Malam nakan dari Rumbio. Abu Zahra, salamaik datang Bang Abu Zahra. Amerika hadir juo. Oi, Romi Chandra. Iko kain saruang ko tando kami di kampuang. Ha. Jan salah lai buliah nak tahibur, nak tagalak. Kalau di kampuang ko, Pedoman ka saruang dak? Di ma ko, Mak? Di Bukik Sileh, Semarang hadir. Selamat datang urang Semarang. Lawang, Depok, mantap dah. Air Ama hadir. Jakarta hadir. Suruah Meritu, gak samangek aja dih. Mak, samangek saketek. Cek dah. Ah, dih. Pakanbaru hadir. Mulailah. Ai, ah, sapa dah minum kopi ni saketek lu. Solok Selatan hadir. Lendrawati, terima kasih banyak. Adam Putra Jambul, salam dari Pekanbaru, salam balik urang Pekanbaru. Kapur hadir, ah, iko ah. Lai nyo sadang mangopi, tukang dendang kami, tukang saluang kami sadang mangopi. Ah, roti alun tamakan, cik lah. Kopi masih panuah aja baru. Jadi dia nak mangopi nyo sabanta dulu deh. Oke, saluang lamak, cik sanak. Jadi aman tu, awak sadang di Bali kini sanak. Uish, di Bali Bang Burhan awak kini. Mantap, Bang, Bang. Jakarta, Solok Indah hadir, Medan hadir, Depok hadir. Pai libur, onde kirim-kirim lah THR liak Bang Burhan. Bang Burhan, baa cito e ko. Ha, lah tibo lah di Bali ah. Samantaro kami di kampuang je baru liak. Palo kawan, Pak Palo. Ah, mancaliak bule mandi, kecek Bang Burhan. Ah. Rawang ka Lumpur manyimak, ah, Selimpuang hadir, Dharmasraya hadir, Malaysia hadir, onde lah bi hadir sadoalahnyo. Tarimo kasih banyak untuak dunsanak yang lah hadir. Lai sehat dunsanak sadonyo, kecek Romi Chandra. Papua Barat hadir, salamaik datang urang Papua Barat. Tambilahan Pulau Lubuak Basuang, Mak, mantap lah hadir sado. Tanjuang Pinang hadir, Solok hadir. Anak gadihnyo mah dah suruah turun tangan anak gadih tu dah, bia tambah samangek. Lai tadi ka tibo kamari. Cuman, ari ujan, ujan labek ari di siko. Kawak baok lo kamera kalua lu, supayo nak cayo uda-uda yang di rantau. Pupuah Jambang Tangerang, Pupuah, apo ko? Papua hadir, Mak. Deh, lah banyak bana komentar, lah paniang mancaliak. Pasaman Timur hadir, salam dari Pekanbaru dah, salam balik. Perkasa tu sanak dari Kudus. Si John ado sanak, si John. Ah, lai ko nyo. Ah, halo. Ah, tu nyo. Ah, tu si John. Ah, Padang Panjang hadir. Lambek lah lai sanak. Ah, Pekanbaru satu ciek jadi aman tu. Aia Mato hadir. Kisaran hadir. Mabuak Jando ciek sanak. Singapura hadir. Bengkulu hadir. Alahan Panjang hadir, Bang. Tarimo kasih banyak urang Alahan Panjang lah hadir. Untuak urang Singapura, untuak sadoalahnyo, tarimo kasih banyak. Afrizal Jalil, Jakarta hadir, Solok hadir dah, Sulik Air, mantap, Sijunjung hadir dah. Mulyantoni Lubas, salam dari Surabaya, Maron hadir, oh, Pariaman lah hadir urang sado. Koto Tuo ciek Mak, mainkanlah lai sanak, jadi aman tu sanak sadang mangopi, personil kita baru. Ah, sadang apo. Jadi requestan urang tadi tolong dikana ciek yo, Mak, yo. Requestan urang tadi yang lah baco apo tadi, Kak, yo? Kinci Tuo tu, alai. Ah, Cindua Takacau Ari Lah Ujan, ah, tu requestan awak lah. Kalian takambang ari lah ujan. Singapura hadir, Doni Rustam, Kalimantan hadir. Samo di Bengkulu, ujan labek juo. Ah, itulah masalah, makonyo dek lantaran itulah, dunsanak, tukang dendang kami ndak datang yang cewek tu lai. Lai ado yang gadih-gadih batigo urang tu yang hadir, cuman ari ujan, indak datang nyo doh. Ko ado yang kirim salam, tiok Dameri tadi, sudah Dameri agak samangek saketek. Ah, lambaikan tangan. Ah, jadi, cek. Aman tu je. Guguah lah lai sanak nyo, sadang mangopi baru sanak, ah, Balai Selasa spesial hadir. Minta lagu Bujang Marando, cek sanak, aman tu. Salam dari Tanah Abang, salam balik urang Tanah Abang. Awak lamo lo di Tanah Abang sadina. Manggaleh ketek-ketek. Manggaleh baju, Kaliman. Hah? Kacik aja. Kirai lah, lai sanak, Payakumbuah hadir sanak, Bandung hadir, Semarang hadir, baburu babi cek sanak, ah, mama, kana mak, baburu babi, ah, kana, kana, kana. Bantu hadir. Kecek M Mirza Razaf. Mainkan lah lai mak, sadang mangopi baru dunsanak, ah, sadang mangopi, ah, saluang sakambang kopi ari ujan, ah. Ah, Tangerang hadir lai dah, aman tu. Semarang babini baru, ciek diak, aman tu. Malaysia hadir sanak, Dumai hadir, si John sudah banyanyi sanak, aman tu. Nak pandai nyanyi, Roy. Air Ama si John hadir dah, mantap lagu Danau Singkarak, ciek sanak. Kirai lah lai sanak, Lambek sanak, Padang hadir, Kutang Barendo, ciek sanak. Oh, sesak dia macam mana. Balilah jam 4 pagi, ah. Ah, kalau dunsanak aku khusus untuak Bang Burhan. Abang Burhan ko lah cok manyanyi. Untuak Bang Burhan. Jadi Bang Burhan kini yo. Mantap, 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 jadi Bang Burhan kini yo. Bayangkan saya tarik. Dan hanya berjanji. Bukik hadir. Bengkulu lah, Bang. Yoda, siko masih jalan, Bang. Request lagu tak tutup. Kelam lagu. Jadi, bantu, bantu. Apo lagu lai? Lai ado live di YouTube sanak. Ai, sanak. Subscribe channel Fauzi Ferdiansah, Kabuya Channel. Alah, oke, ikuti alah paniko. Banyak dendang situ tu. Lagu Dendang Parintang, cik sanak. Ayo, Dendang Parintang, cik sanak. Dendang Parintang. Dendang Parintang. Papua ado ko, mantap, Bujang Marando, cik dah, alah panjang hadir, alah panjang, salam klasik, cik sanak. Ah, bah, ka Marando, kito lai di sanak. Kira, kinari hadir, diminum lah, mamak, kopi-kopi tu, beko lai, ah, di siko dingin, jadi beko. Urang Lawang di Bogor hadir. Ah, bara lo japuik tu, kalau dibawa ka Surabaya, kecek Uni Pit saja. Terserah Uni, Uni bayar ongkos kami, balanjo kami di situ, duit kami bawa pulang, alhamdulillah lah. Itu ajo nyo Uni, Uni Pit saja. Ah, bayar ongkos kami di pesawat ni. Kalau jodoh lamo sampai. Tak di Stiling Garuda, bukan kalau mah. Nah, kito di situ. Ka Surabaya, jan ka Surabaya, ka Kalimantan, ah, ka Jawa Timur, Sulawesi, kami hadir. Pokok ongkos kami lai dibayar. Bakecek sanak. Satria Pulala Surya Dajon tu banyanyi sanak. Jadi aman tu. Jadi yang ingin maundang kami, kalau tu jauah, kami ndak mikian doh. Terserah bara ka diagiah, pokok ongkos dapek pulang baliak. Ah. Oh, balanjo kami dapek, ado lo nan kami bawa pulang lai ade nah. Gak cik oto kami bawa pulang. Surya Dajon tu banyanyi sanak. Oh, jadi sanak. Oh, Surya Dajon tu banyanyi beko. Ang bacaramah se ka basaluang lalai kecek. Oh, anu ko. Lagu Kelok Sambilan, cik sanak, ah, Kelok Sambilan ko iyo lah mado babaon, jak lah, lah lamo bana dak ado babaon. Jadi palala cik sanak. Ang ceramah ka basaluang. Eh, ah, lai basaluang, Mak. Maaf, Mak, maaf, Mak. Ah, kini kito basaluang lai, Mak. Ah, urang tukang saluang kami lah sudah minum. Ah, mohon maaf yo, Mak, yo. Kito mulai acara awak liak, beko sesi sabanta lai mancon komentar. Apo dek lai yo? Nan tasabuik baburu babi, tuo mudo lah sato pulo. Nan tasabuik baburu babi, tuo mudo lah sato pulo. Tinggi bukik alah nan daki, lurah dalam kalau batalo. Tinggi bukik alah nan daki, lurah dalam kalau batalo. Urang kuli dapek dinanti, urang anggan ako ka dayo. Urang kuli dapek dinanti, urang anggan ako ka dayo. Pilin bapilin tali rantai, ka tali bituak ka muaro, kirim bakirim kok ndak sampai, ati lah mambuek kaduonyo. Kirim bakirim kok ndak sampai, ati lah mambuek kaduonyo. Simpang Ampek di Kota Padang, sasimpang jalan ka Muaro. Simpang Ampek di Kota Padang, sasimpang jalan ka Muaro. Ujan labek payuang di kaba, ratak ka malang basajuak. Ujan labek payuang di kaba, ratak ka malang basajuak. Nan ka rantau padang di ulu, nan babuah babungo balun. Nan ka rantau padang di ulu, nan babuah babungo balun. Nan marantau bujang dahulu, nan di kampuang Paguno Balun. Nan marantau bujang dahulu, nan di kampuang Paguno Balun. Urang Tanjuang Barulah, barulah, barulai pulo, nah urang Tanjuang Barulah, barulah, barulai pulo, di muko abuai bagombak, di balakang bajalin duo. Iko tukuak, iko tambak, paragiahnyo perai sajo. Iko tukuak, iko tambak, paragiahnyo perai sajo. Si ampek bilangan ampek, nan limo balah jari, ko lansek sumbarang, lansek sijunjuang, lanseknyo mandi. Iko tukuak, iko tambak, paragiahnyo nan kanduang perai sajo. Iko tukuak, iko tambak, paragiahnyo nan kanduang perai sajo. Nah urang Tanjuang Barulah, barulah, barulai pulo. Nah urang Tanjuang Barulah, barulah, barulai pulo. Di muko abuai bagombak, di balakang bajalin duo. Iko tukuak, iko tambak, paragiahnyo kanduang perai sajo. Iko tukuak, iko tambak, paragiahnyo perai sajo. Mangampek jalan ka Padang, Marilah sanjo, jalabek payuang bagabang, nasi malang basajuko. Iko tukuak, iko tambak, paragiahnyo perai sajo. Iko tukuak, iko tambak, paragiahnyo perai sajo. Lai nan tibo pandapatan kaduai. Nan salamo nan lai marantau, nan bakampuang nan ka tajumpo, nan satano nan sasilau, jatuah badarai aia mato, nan satano nan sasilau, jatuah badarai aia mato. Manangih kurang tapadang, nan manjawab kurang tasonang, nan manangih badan nan pulang, baju lasari nan panumpang, nan manangih badan nan pulang, baju lasari nan Tanjuang di rimbo, si Gaduduak daguang badaguang. Kadang-kadang ati taibo, di baduduak sinan bamanuang. Panjang baa rumpuik saruih, pandan diri bamaladuakan, sanang iduik lai badan iduik, sanang badan kini ka baa, sakik iduik sanang lah baa, badan inyo maladuakan. Alah jauah ka bakarantau, kami di kampuang ka na juo, lai indak manilai, Nan karatang padang di ulu, nan babuah babungo bando, nan marantau bujang dahulu, nan di kampuang paguno bando, nan marantau bujang dahulu, nan di kampuang paguno bando. Ikolah baru gadang padang, banyak sularo nan tagantuang. Ikolah baru gadang padang, banyak sansaro nan ditangguang. Indak tadalo-dalo lai, nan bamanalo pinggan karang. Indak tabado-bado lai, jauah di badan namuah indak. Indak tabado-bado lai, jauah di badan namuah indak. Baa dunsanak, lai mantap dunsanak. Iko acara kami di kampuang, jadi kalau lah tahibur dunsanak, kami sanang ati kami dunsanak. Di rantau lah bi tahibur kan. Nan awak di kampuang ko emang yo taragak bana jo urang rantau. Sangaik-sangaik taragak bana. Sudah. Sisi wak bacoan komentar, ya dak? Tukang nendang ceweknyo ma nyo, Mamak? Tukang nendang cewek lai ka hadir tadi dunsanak, cuman ari ujan, labek bana ko ujan, ndak bisa nyo hadir. Lah tibo jadi kiro lah bagaduyuik. Babaliak nyo liak ka rumahnyo. Bukan kami ndak nak mahadirkan lai, patang lah ado yang ka manolong kami untuak mahadirkan tukang nendang ko. Cuman ari ujan tu aja kami mahadirkan lai. Padahal budgetnyo lah kami asiangan. Alah dibantu samo abang Jasman. Tu ciek lai bang dari Subang, Bang Madi Subang. Tu ado hamba Allah surang lai, lupo namo abang tu yang lah mambantu kami. Jadi kalau seandainyo ado dunsanak kami yang ingin mambantu baliak untuak pambali kopi, pambali rokok dek kami di siko, di kampuang ko kan, manolong-nolong Sabab rokok iyo agak sayik lo. Jadi bantu-bantulah kami dunsanak. Nomor rekening lah awak cantumkan di deskripsi awak di ateh. Ko di Mandeliang apo Salio Tanang? Kami di Taratak Paneh kini dah. Yang penting semangat sanak. Salam kenal Asril Tanjung. Salamaik malam Bang Asril. Oh, Batam nyimak yang di Batam. Untuak dunsanak yang di rantau kasadonyo, kami sangajo bana manghibur dunsanak yang ndak bisa pulang. Jadi, baa namo tu, lah tahibur dunsanak di kami, kami lah sanang ati kami di kampuang ko. Lah tanang lo kami mandanga dunsanak nan di rantau lah tahibur. Jan sampai tabek aia mato dunsanak. Jan sampai tabek, ndak bisa pulang. Kami sangaik bangga rasonyo lah bisa manghibur dunsanak di rantau. Jas Riwandi, tukang nyanyi yang artis ciek dah, baru sero ko. Yo itulah. Jadi kalau seandainyo dunsanak tergerak hatinyo ingin mambantu kami manjapuik tukang dendang, sabab patang lah ado yang mambantu, yang untuk selanjut-selanjutnyo ciek lai, berpartisipasilah dunsanak di rekening kami, itulah kami cantumkan di ateh. Ateh namo awak sandiri, Rio Anggara WB. Jadi banyak saketeknyo tatolong kami kan, kirim-kirimlah THR, atau pambali kadisok, pambali kopi, pambali rokok kan. Mudah-mudahan tabantu lo kami maadon acara tiok malam ninyo ka dek dunsanak, dah nak. Terhibur dunsanak di situ. Colek lah badendang lai, kecek Kaisha Azahra. Colek, coleknyo sadang main Mobile Legend. Mantap bana, mintak lagu ciek dah jadi, jadi dah. Bia nak marokok tukang dendang jo tukang saluang kami lu. Jadi untuk itu, jan lupo untuk dunsanak sadonyo untuk mansubscribe channel kami di YouTube, di Facebook. Kalau di Facebook, tadi ado yang batanyo, apo namo grupnyo ko, kecek Uda tu kan? Namo grupnyo ko, ikuti se alaman iko, iko lah grupnyo nga dunsanak. Jadi, follow alaman iko, ikuti, share, like. Itulah samo tergabung dunsanak ka grup. Jadi, bisuak kami live baliak, pas kami live, ado pemberitahuannyo ka dunsanak. Jadi, pas kami live, ado pemberitahuan baliak. Salam Bang Wegi dari Jogja, semoga sehat selalu Bang. Sehat, samo-samo Bang. Samo-samo, mulai lah lai dah. Ko baru sudah mulai, baru ka dimulai lo baliak. Jadi, biko kami mulai, ciek lai. Mantap ko sanak, kecek Yas Rianto. Tarimo kasih banyak Bang. Itu yang kami ingin untuk dunsanak, kalau tergerak hati untuk membantu kami di kampuang, untuk pambali rokok, pambali gulo, pambali kopi, pambali ketek-ketek bisuak hari Jumat. Otak lah lai, Mas Bro, jadi di ma posisi tu sanak? Posisi kami di Taratak Paneh, di Kabupaten Solok, Kecamatan Lembang Jaya. Jan lupo lagu Balam-balam tadi, dak, dak. Lagu Balam-balam alah tadi kan? Alah kan? Lagu Balam-balam alah tadi ni, mungkin uni talambek tibonyo, jadi lah kami putar pas uni kalua manonton. Dendang Tamang Bakayu, Bang, klasik, jadi, jadi. Salam dari Solok dah, salam balik Koto Laweh hadir sanak, salamaik datang untuk dunsanak kito di Koto Laweh, di tetangga, negari tetangga kami. Salamaik datang. Lambuik. Masuaklah lai badendang lamo-lamo. Nah, di alun sampai 5 minik yang ngecek lah dah. Bisa ikuik dah, kok hobi lo tu mah. Kalau yang ingin ikuik, itu ado nomor WA awak di awak cantumkan di ateh. Catat, langsung WA. Dendang perangkat. Mantap bana Uda. Salam dari Jakarta dah. Salam balik untuk urang Jakarta. Jadi itulah info dari kami untuk dunsanak. Mudah-mudahan tergerak hati dunsanak untuk membantu kami di kampuang, agak saketek sorang kan. Jadi dapeklah kami untuk pambali rokok, pambali kopi, pambali gulo kan. Mudah-mudahan ndak lo kami targetkan doh. Kalau ado, ado, ndak masalah. Niat kami tulus untuk menghibur dunsanak di rantau. Lagu Mati Pajak dah, di ma lokasinyo sanak? Apa, Mak? Apo yang awak bacon? Yo, lagu Mati Pajak. Mantap sanak, samangek Henry Sikumbang. Tarimo kasih banyak, Bang. Tarimo kasih banyak. Tu ndak henti-hentinyo kami ucapkan tarimo kasih banyak untuk Bang Madi Subang yang lah dari awal menonton acara kami ko lai sampai kini lah berpartisipasi lo Bang tu samo kami. Jadi mudah-mudahan amal ibadah dunsanak yang menonton, dunsanak yang lah ma-share, ma-like, mangomen, dunsanak apo lai nan lah berpartisipasi di acara kami ko, mudah-mudahan amal ibadahnyo diterimo di sisi Tuhan Subhanahu wa Ta'ala, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas bulan puaso batang, terimolah dah, amin. Puta lagu Sambalado ciek, Bang. Dak pandai awak doh, ah. Lai tahu awak Taratak Paneh sanak, ah, mantap kalau lai tahu. Lagu Anak Tiwang dah, jadi Anak Tiwang. Lagu Anak Tiwang, salam. Salam dari Kampuang Dalam sanak. Tarimo kasih banyak untuak urang Kampuang Dalam, bantu share-nyo dah, jan lupo ma-share. Jadi, request-annyo kalau kok sampai ndak kami bawaan, dek lantaran mungkin alun ba-share. Jadi, kalau seandainyo sanak ingin ma-share, ma-request, buliah. Cuman caronyo share dulu, baru kami bawaan request-nyo deh. Jadi, untuak dunsanak yang lah ma-share, alun pernah kami bawaan aponyo liak, tolong apo baliak, komentar baliak. Pas kami komentar, pas di komentar, beko kami baco, lansuang kami bawaan request-annyo yo, yang lah ma-share. Ingek, yang lah ma-share kami bawaan lagunyo lansuang. Jadi, mungkin itu pemberitahuan dari kami. Acara awak ka kito mulai. Kiro-kiro apo yang ka dibawaan pertamo kali dulu? Indang Bukik Putiah ciek, Mak, dari Baso. Indang Bukik Putiah lai dapek, Mak? Indang Bukik Putiah. Lai. Lai. Lai, aman tu. Dendang Kocak Sambalado ciek, Bang, jadi. Salam anak Garut dah. Salam baliak untuak anak Garut. Salamaik datang di acara live streaming kami. Ladies, kalau bisuak tolong diadokan dah tukang dendangnyo dah. Bia samangek nontonnyo dah, suruah ladies bagoyang dah. Aman tu. Cuman itu, kalau untuak panjapuik ladies ko, untuak panjapuik tukang dendang ko, panjapuik tukang goyang ko, tu yo pakai dananyo agak saketek dak dunsanak. Jadi bantulah kami untuak panjapuik tukang dendang dunsanak. Bia kami hadirkan. Soalnyo patang alah tu lah ado yang mambantu kami. Cuman dek kendala tadi ari ujan, jadi ndak bisa nyo hadir. Ndak bisa nyo hadir tadi, lai ka kami hadirkan. Dumai mintak dihibur ko sanak jo Anak Tiwang, aman tu kami bawaan. Sudah iko lansuang kami bawaan Anak Tiwang. Kutang Barinduk ciek aja. Deh, bantu share dulu yang lah ma-share, lansuang kami bawaan deh. Lambuik Lalai. Mantap, sukses sanak. Di Surianta. Yo. Arek-arek lungga-lungga, bisa, Bos. Arek-arek lungga-lungga alah tadi, Bos. Alah kami bawaan. Ya. Baru siap bana baru. Jadi yang lain mungkin. Jadi yang ingin request buliah, cuman bantu share-nyo dulu yo dunsanak. Bujang Marando ciek, Bang, dari Sungai Garinggiang. Jadi alah kami bawaan tadi. Mudah, apo yang ka awak bawaan pertamo kali? Simpang Ampek, Simpang Ampek suko mananti. Itulah bunyi dak. Mudah-mudahan sukses. Amin. Untuk Abang Arbex yang lah berpartisipasi. Tarimo kasih banyak. Imbauan kawan-kawan sairiang. Imbauan kawan-kawan sairiang. Ciek Mak, Daro Baso. Jadi, sia tu? Bujang Marando ciek dah. Lagu Riakan Tamakan dari Jambi. Lagu Riakan Nan Tamakan dari Jambi. Oke. Padang Maransia Aia Pacah. Imak dah, aman tu mantap. Mati pajak jan lupo. Oke, sampai jam bara dah? Mungkin kami sampai 11.30. Paling lamo. Kelok ampek, buliah ampek, Bang. Oke, aman tu. Awak kalau ado musik nak goyang sia. Jak tekan je beko-beko sia. Bareh Solok ciek dah, aman tu. Yang lah share lansuang kami bawaan ka aponyo. Cuman dari tadi lah ado 10 lagu. Jadi request yang 10 ko kami buat tu dulu. Baru kami open request baliak yo. Jadi kemungkinan, kito mulai acara awak lai. Kito mulai lai yo. Simpang lah ampek suko mananti, batantunyo lai nan binakan. Di sinan dulu ade bajanji, bajanji arek bakano bana. Di sinan dulu ade bajanji, bajanji arek bakano bana. Simpang lah tigo makan gawe, kita buek mano bana. Jame ko ade di satiok urang. Jame ko ade di satiok urang. Thank you. Oi nan si bonsu babilang malam, oi malamnyo malam katigo. Indak nan sangko dikanduang si Rigo-Rigo. Pipih jinaluang makan padi. Indak nan sangko lah cando iko. Pisau disarang malukawi. Oi, namuah bana dikanduang dek Nengku Balo. Pitih dalam kandang urang, namuah bana nan lai mambao, hadiah dalam lai tangan urang. Oi, talua bayu labuan kapa, nan Bulando turun si Kocik, nan Bulando turun si Kocik. Oi, bungo layu dikanduang ka bulan tingga, kumbang indah ka inggo lai, kumbang indah ka inggo lai. Asa lai dapek dikanduang lai aia kopi, bonda manih bari bagulo, rigo-rigo nan dari gulo, gulo-gulo. Banalah kariang samalah tubuah, padi nan indah jo beko lai. Sabalun pasalah rapuak, jo iko nasib si kincir duo. Sabalun pasalah rapuak, jo iko nasib si kincir duo. Marato kincir ka bakalaso, ujan jo paneh indak manenggang. Dulu bapakai badan jo anjuang, kini manangih padi di lubuang. Dulu bapakai badan jo anjuang, kini manangih padi di lubuang. Urang kampuang mancari kayu, karalah nan naiak ka kayu api, nan jaleh badan ka jadi abu, pado barangko manahan ati, nan jaleh badan ka jadi abu, pado barangko manahan ati. Lah kariang samalah tumbuah, padi nan indak ka iko lai. Sabalun pasalah rapuak, jo iko nasib si kincir duo. Sabalun pasalah rapuak, jo iko nasib si kincir duo. Marato kincir ka bakalaso, ujan jo paneh indak manenggang. Dulu bapakai badan di anjuang, kini manangih padi di lubuang. Dulu bapakai badan jo anjuang, kini manangih padi di lubuang. Urang kampuang mancari kayu, karalah nan naiak ka kayu api, nan jaleh badan ka jadi abu, pado barangko manahan ati, nan jaleh badan ka jadi abu, pado barangko manahan ati. Nan sangko-sangko tarigo-rigo. Aia taganang dikanduang lai dipalopok. Indak nan sangko-sangko lah cando iko. Pisau disaruang dikanduang lah dipalopok. Kandang ati manangih. Kapala badan lah ka badiri, indak nan kontan lah surang juo, lah surang juo lah kawai. Bakato kami samalam nangko, samalam nangko lah kawai. Oi, nan dek ulah gagah agak, dipotong kawan lah sakupalo, oi, sakupalo lah kawai. Satu cek. Sakian dahulu. Ba dunsanak, sapanjang carito dendang gurauan malam kini ko, alah tahibur rasonyo. Cubo komen. Cubo komen, komen, komen. Ba kiro-kiro alah tahibur? Alah tahibur? Kalau seandai lai tahibur dunsanak, kami sangaik sanang di kampuang, sangaik-sangaik sanang. Dunsanak di rantau, walaupun dunsanak ndak bisa pulang, tapi bisa mandangaan kami di kampuang ko. Bisa mandangaan kami bacarito di siko. Ba dunsanak, komen lu, komen lu, lai mantap, lai mantap. Kalau ndak, kito ndak lanjut. Kito sangkiko. Si Bungsu babilang malam lai bisa, Mak. Lai bisa, Madi Subang. Deh, Bang Madi. Mungkin requestan Bang Madi ko jo cewek mantap kami buat si Bang Madi. Bang Madi Subang. Sampai, kalau apak tadi tu mungkin kurang mantap kan. Alah lah mantap, cuman lah bisa labiah mantap lai. Sampai yang cewek ko tadi dek ari ujan bapulang nyo baliak ka rumahnyo, sampai lah basah kuyuak dek ujan. Buyuang tu ka balego taruihnyo, Mak. Ya, tadi urang batanyo reknyo, Bang, apo katonyo? Batanyo reknyo, Bang, apo katonyo? Ah, nomor rekening kami tu nomor Bank BRI, Bang. Itu ado di deskripsi kami di ateh, caliak di ateh ado tu. Ah, itu kok sampai acara kito ka berlanjut bisuak atau bisuak-bisuak, bisuak ciek lai. Jadi, ado dunsanak kito lah tahibur di rantau, lah sanang ati dunsanak di rantau. Lah, kami pun lah sanang lo di kampuang ko. Jadi, mohon kami untuk dunsanak, bantu-bantulah kami ala kadarnyo. Ndak lo kami targetkan sekian, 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 ndak doh. Mudah-mudahan tahibur dunsanak, tergerak ati dunsanak mambantu kami di kampuang ko, alhamdulillah. Sampai alat kami mic cuman duo nyo kan. Gandang kami alun ado lo, sadok ember nan kami gua-guanyo. Jadi, apo salahnyo seandainyo ado partisipasi dunsanak, kami balian ka alat yang kurang. Jadi, supayo labiah mantap acara kami, kami bawaan. Jadi, supayo labiah mantap acara kami, mantap lo dunsanak mandanga di rantau ko. Baa kecek dunsanak tu. Mesra Molai lai sanak. Jadi, aman tu request-an akan kami bawaan. Kalau ndak kini, bisuak. Jadi, itu kalau seandainya ado yang tergerak ati di dunsanak, itu nomor rekening kami lah ado di deskripsi atas nama Rio Anggara WB. Si, kopian nomor rekening Bang Tu tu coret di komentar, cek. Kan ado di deskripsi ado nak. Caliak kiriman di komentar. Itu yang di deskripsi tu caliak. Asli mano, Mak? Kami di Bukik Sileh, Bang. Bukik Sileh, Kabupaten Solok, Kecamatan Lembang Jaya, Provinsi Sumatera Barat. Batam hadir, salamaik malam, Batam. Alah lah mantap, tapi ado cewek e baru mantul. Ngopi lah ciek dulu, ha. Iyo sadang mangopi dunsanak kami baru. Jadi, dunsanak yang ingin mambantu kami jo materi untuk pambali rokok, untuk pambali kopi, pambali gulo, sagalo macamnyo, tambah pambali alat. Sampai alat kami juo masih banyak yang kurang. Sadok mic khususnyo duo baru. Nah, apo lai kalau ditambah mic anggaran duo lai, dapek untuak gandang, dapek untuak awak mangecek, dapek lo untuak tukang dendang. Apo lai tukang dendang kami lah ado baduo yang standby. Mungkin bisuak kami ulang acara kami, menghadirkan acara si cewek tadi. Marando lai kirai ciek dah, jadi santa lai, dak kini bisuak. Ko mantap mah, bisa dibawa ka tangah, Arbex. Makasih banyak, Bang Arbex. Bang Arbex, sangaik-sangaik tabantu kami dek caro Bang Arbex dari tadi, lah Bang Arbex share, lah komen, lah like. Boleh mangirim. Makin terbantu kami nah. Mudah-mudahan tergerak tu dunsanak kami untuk mangirim ka kami, untuk melestarikan adat awak, untuk mambali alat kami. Itu nomor rekening kami lah kami ado di ateh. Jan lupo subscribe channel kami bagai. Jan banyak bana komentar tu sanak, bosan lo kami manontonnyo. Indak sanak. Tarago mamak kami ko, sadang mangopi, baru sadang marokok lo. Panek lah dari tadi kan, tu urang ko marokok. Marokok, mangopi. Jadi, untuk mengisi acara yang luang, yang kosong awak sabananyo. Jadi kami ko mau udah mangecek awak sabanta lu deh. Sampai jam barapo acara Rio? Untuk Bang Madi mungkin acara awak sampai iko mungkinnyo Bang Madi. Ndak lanjut awak mungkin doh. Mungkin acara awak sampai iko dulu, sampai lah saluang tadi lah mengakhiri kan untuk malam kini ko. Jadi malam kini sangko iko acara awak dulu di sana. Bukik Sileh di ma kan? Di apo, Mak? Yo, untuk Mak Yoralis di Taratak Paneh, Mak. Tukang nan kini jo tukang nyanyi lah cukuik tu Rio. Jo tukang nyanyi lah, alah lah mantap. Cuman ado requestan dari uda-uda awak, japuiklah tukang dendang yang cewek. Jadi, japuik. Alah kami japuik, cuman tadi ado kendala hujan. Mungkin bisuak uni tu bisa datang kamari. Itu masih gadih, yo lah balaki. Itu nomor rekening awak lah awak cantumkan ka di ateh, di bawah dunsanak. Jadi, kalau dunsanak ingin mambantu kami jo materi, alangkah baiknyo itu nomor rekening kami lah kami cantumkan. Oh, nomor rekening kami 554601017881 530, atas nama Rio Anggara. Salam kenal dari Bukittinggi hadir. Jadi, mohon maaf untuk dunsanak, acara awak mungkin sampai siko nyo dunsanak yo. Jadi, bisuak jan lupo manonton kami baliak di channel awak iko, di Rio Anggara WB, jan lupo like, share, komen. Ikuti halaman ko deh. Jadi untuk malam kini ko, mohon minta maaf kami sangko iko acara kami bawa dulu yo. Mohon sangaik-sangaik minta maaf kami nah. Tukang nyanyi kini ko lah cukuik rancak Rio. Makasih banyak, Bang, makasih banyak. Iyo, memang lah cukuik rancak nah. Memang lah cukuik rancak, cuman lah talabiah rancak ditambah anggota cewek surang lai kan. Amak urang Semani nakan. Urang Semani nakan lai dakek jo awak, Mak. Salam kenal dari Batusangkar, Cik Mak. Salam kenal baliak untuk urang Batusangkar yang lah manonton acara awak. Dari awal sampai akhir ko, sampai puncak penonton tadi 800 labiah. Mungkin seandainyo sampai 1000 penonton, 1000 mata di ateh, akan kami sambuik beko jo acara yang lain, itu kejutan. Nah, acara tu kami tambah. Itu kejutan dari kami. Jadi, awak akhiri acara awak lai. Mungkin kalau seandainyo ado dunsanak yang ingin batanyo, batanyo lalu. Kalau indak, tu acara awak tutuik lai. Mungkin bisuak kami ulang lai. Standby dari jam 8 malam sampai siap, sampai 11.30 malam mungkin. Ado yang ka batanyo ndak dunsanak? Rang Caniago, tulaklah jo maik ka turun tu, Cik. Alah sudah tadi, Bang, lah sudah, Bang. Alah sudah kami buat maik ka turun tadi, Bang. Tu lah kami tutuik tadi tu. Ladies ni suruah bajoget beko diagiah sawer. Siap, siap, aman tu, Bang. Salam kenal dari Batusangkar, Cik, Bang. Ladies suruah bajoget, Cik. Jadi, itu nomor rekening kami, alah kami cantumkan yo dunsanak yo. Kalau seandainyo ndak ado pertanyaan lai, acara awak akhiri. Itulah. Bisuak kami mulai jam 8 malam. Jan sampai lupo, jam 8 malam. Ikuti halaman iko. Ikuti halaman iko, like, ikuti. Bisuak pas kami live lansuang ado pemberitahuan ka Facebook Uda-Uda. Surabaya manyimak, Kanda. Iyo, makasih banyak, Kanda. Ado ndak yang ka batanyo lai? Kalau ndak, acara awak akhiri lai nak sanak. Apo bank-nyo nakan? Bank-nyo BRI, ateh namo Bank BRI. Jadi, ko mungkin awak ulang sakali lai mambacoan nomor rekening awak. Bank BRI, nomor rekening 55460101 7818 530, ateh namo Rio Anggara, BRI. BRI bank awak. Jadi mudah-mudahan tergerak hati dunsanak yang di rantau untuk membantu kami. Jadi, kalau seandainyo dak ado pertanyaan lai, kami tutuik lai dunsanak. Tanyo ciek kecek Bak Yas Jaliasman. Apo tu? Apo tu tanyonyo, Bak? Rang mano tukang dendangnyo suak, Bang? Bisuak tukang tukang dendangnyo yang kami hadirkan urang Kubang Duo. Salam kenal dari Gantuang Ciricek, Bang. Salam kenal baliak, Nata Alfandi. Salam kenal baliak, Bang, untuak Bang Nata. Apo pertanyaannyo, Pak Yas, Jasliaman, dima share-nyo ko, Mak? Share-nyo terserah di grup, di halaman, di Facebook, ndak ado. Pokoknyo di-share. Jadi syarat untuak ma-request lagu, kami sabananyo ndak syarat doh. Bantulah kami ma-share supayo banyak urang manonton. Nah, jadi banyak urang manonton, makin banyak dunsanak kito nan terhibur kan. Nah, jadi bantulah kami ma-share. Mudah-mudahan terhibur dunsanak di rantau, kami sanang lo di kampuang. Nah, itu tujuan kami sabananyo. Jadi supayo agak greget saketek kan, share lah. Jadi kami buakan lansuang aponyo. Oh, requestannyo. Lokasi kami di Bukik Sileh, sanak. Bukik Sileh. Di Bukik Sileh di Taratak Paneh. Tingga di ma kini dah, di Bukik Sileh. Rema Ramadan di Bukik Sileh. Buliah mintak namo IG-nyo, Mak? Buliah, namo IG samo jo namo Facebook, namo halaman awaknyo. IG awak Rio Anggara WB juo. Salam dari Kuansiang. Salam baliak untuak urang Kuansiang. Ko lah, alhamdulillah lah, alah lewat 500 tadi penontonnyo kan. Tarimo kasih banyak. Jadi, kami ingat untuak dunsanak ciek lai, kami live mulai jam 8.30, jam 8 kami lah siap-siap. Medan hadir. Dakek kampuang awak mah Da, awak di Tanjuang Alai tah. Tahun bisuak pulang basamo, alhamdulillah, anak rantau asa lain pulang basamo, bagabuanglah ka tampek kami. Bia kami sambuik pas sampai di siko. Andam, oi Andam, Mak. Jadi, jadi, aman. Cuman requestan yang kini kami catat se dulu yo, bisuak kami buat nyo. Di Bukik Sileh, di Taratak Panehnyo sanak. Di Taratak Paneh. Mungkin awak nak mulai lai ro, Bang Ade Kurniawan. Mungkin bisuak acara awak lai, tontonlah kami bisuak baliak mulai jam 8 malam. Sandaknyo 8.30 atau jam 9 paliang lambek. Rancak dunsanak, mantap. Salam dari Bayu, Pekanbaru. Malam sanak, pendatang baru dari Sibarambang Solok. Alhamdulillah, urang Sibarambang lah bagabuang. Cuman acara awak sanggup iko mungkin yo dunsanak, kalau seandainyo ndak ado pertanyaan lai yang apo, saluang se lah yang manyampaian lai. Tapi acara mungkin bisuak kito lanjut lai nak. Mungkin acara awak bisuak lanjut lai dunsanak. Jadi, kalau seandainyo ndak ado pertanyaan lai, iyolah awak akhiri acara awak lai. Alexa, Alexa, rancak bana kecek ang, kecek. Iyo, Bang, makasih, Bang. Bilo ka basaluang ko sanak? Mungkin bisuak lai sanak, kini ndak ado lai. Taratak Paneh di manyo tu sanak? Dakeknyo di Sawah Lakek. Jadi, kalau akhir kato dunsanak, kalau ado kato-kato kami nan salah, ado yang manyingguang, ado yang tasakik ati di kami, mohon maaf sebesar-besarnyo. Acara mungkin sanggup iko nyo dunsanak. Salam kenal Uda Rio. Kasadoalahe dari Duri Riau, salam kenal baliak. Pasbar hadir, awak di Payokumbuah Da, Banten hadir Da, Solok Selatan manyimak. Oke. Oke, tadi sanak. Jadi, agiah saluang sakali lai, Mak. Jadi penutupan ko kami agiah ciek lai saluangnyo, saluang maibo deh. Jadi akhir kato kami tutup acara lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bebas saluang, Kak. Ai nan